Spesial Record. Aneka Record. Men jani ngelah panak bedik. Ngelah panak bedik jani setok adan liu. Jadi kéto. Maca kawin di kawin maan adan. Mabalih TV di film sinetron unduk adan. Bé jani kéto kak né ngelah sesepelan adan, dadong né ngelah, ibu né ngelah, bapak né ngelah, metut di pisangka bin teka ngaba adan. To ngelah panak bedik jeg borongé adané. Lan adan jani lantang-lantang jani sing nyak ngaba adan duang kata, telung kata. Men nak bisa empat kata, limang kata, enam kata nganti adané. To kakéto, to puji cucun lo dumahné lo to nyén adané to. Nyén adané nang Ni Luh Putu Ayu Aditi Brabandari Arda Nareswari Ningrat Ningsih Ningrum. Waduh. Wih, dadongné nganti tlimput layah nyerit adan cucuné. Di samping to dah, kéngkén. Cerik-cerik jani sing ada bocok adan. Sing ada, sing ada. Adi kéto, apa buin dini mahasiswa di Warmadewa sing ada bocok-bocok. Sing ada, sing ada. Adi kéto, asal lekad, asal muani, adané misi bagus. Asal luh misi ayu. Bagus ayu, bagus ayu. Yastun jenengné cara belauk magoreng. Ya bagus, ya ayu kéto. Adi jeneng adané misi bagus, misi ayu. Nama itu kan juga sebuah harapan, nama itu juga sebuah cita-cita, nama itu juga sebuah khayalan, obsesi yang ingin dikejar, ingin dicapai. Ngelah panak muani, jén adan bagus, men ia berharap, ia bercita-cita. Di subané kelih panakné truna, pang dadi anak muani truna bagus ganteng, malaksana ayu luih. Ngelah panak luh, gaén adan ayu. Ia bercita-cita, ia berharap di subané kelih panakné bajang riokas, pang dadi nak luh jegég, maketek-ketegan, dadi bunga natah tur malaksana ayu luih. Oh, kéto. Oh, anak apik né adan, do awak-awak né adan. Nama itu juga sebuah doa. Ketika nak memanggil nama kita, ia berdoa tentang kita. Jadi kéto, I Wayan Bagus Sudarma. Su luih, Darma laksana, adané kén orang tua Sudarma, banyak malaksana luih. I Madé Bagus Susila, su luih, sila tingkah. Gaén adan Susila, banyak matingkah luih. To dangin umah Susila, adan ngemaling gén saya nang. Susila uyang-uyangan to. Da ja ngaé adan manusa dah. Men iraga ngelah perusahaan, ngelah warung, ngelah toko. Apik masih adan perusahaan, adan warung, adan toko to. Nak uli adan masih menentukan to. Adi kéto, masa warung gaén adan Udé Bangkrut. Cicak bangkrut warung raga waé. Men apa adan perusahané? Paling sing adané usaha dagang rebut rejeki. Atau usaha dagang dugdug bati. Oh. Kumpul bati ditu. To Ida Sang Arjuna semua begitu ngambil rabi nang barengan nang lan barengan nang jalan dah. Itu balalan. Warnaning para dayang-dayang wateking widyadari. Ari sadakala namtam adnyananira. Duh Déwa, Ratu titiang. Titiang puniki tan wénten tios wantah wang jeron wateking negariné riki ring Indraloka. Swadarman titiang gumanti ngrereh sekar anggén ngiasin negariné sami, kocap bagus penawa mriki kamilih rabi. Tiang nak sampun masesangi di kemulan, dumadak pang tiang pilih kén Sang Arjuna. Kadung tiang ngon rabi kedelapan sing kéngkén, pang taén nyangkut nak bagus kéto cita-cita tiangé. Nah, Lan luh, luh, ajak madin muak jam kejang, jemak penarakan lan, lan ke taman, ngalih bunga, ngalih bunga, kéto suba, kéto suba, lan dabdabang ragané, ingetang, ingetang swadarmané raga. Bih, Déwa Ratu. Begitu suba luh lan bareng ajak muak dabdabang, luh tolih, muak luh tolih. Kéwala pada yatna, Raden Kusadéra, kaka ané raden nganika. Sira Supraba Déwi Pemareng Agung Sadéwa. Sira Selasih Pemareng Agung. Man. Man. Nyoman. Sira nyoman-nyoman gediang. Wah, masak bebawang bin tambusin. Artiné? Betawang bin tandruhin. Yén tiang nawang raga tandruh tiang raga. Beli sing ada lén parekan Sang Arjuna uli Penawa beli. Ya. Dong raga parekan Sang Arjuna uli Penawa. Mani. Wé Ratu, nak niki tersebar gosipé anom-anom bajang-bajang ABG né sami menggosipkan parekan Sang Arjuna nak putih gadak, putih gading, kuning langsat, bagus mecedut. Tekan teka raga jeg mulus lem raga. Jelek Betara Suwih. Man, bapakmu pemain sepak bola ya, Man? Tuh, dan aku bapak dia pemain sepak bola. Kok tahu katanya magenep bin takon. Man, bapakmu pemain sepak bola ya, Man? Kok tahu? Soalnya kau telah menerobos gawang cintaku. Raga nak Né jegégné pasti miik entutné né. Saking suwit maketél tanah. Jua mani. Madamar langit Ratu titiang. Napi damar langité? Bulan-bulanan jua menanti. Sampian pesan dong gelisir. Mawayang kadang pitresnan Ratu. Titiang abdi madon jaka. Napi madon jaka, eh? Makaronan ngiring cantik. Roko biru. Napi roko biru? Sané mentul tunas titiang. Wé Ratu, ngipi apa tiang misanja, wé jero? Suluh ja raga di banyu berak kuda ya. To pongak juari raga maseret kén kéto kén tiang, wé jero, raga nak beneh anggon tiang pekak. Kéné tuah raga mata mapeceh ledek, kuping duang sén tengah, béngol bongol, gigi keliling kota pawahé, bok suba raga suba airport, ora rai Tuban. Kulit selam jelékan kén akin pangoréngan wé ka, inget-inget awak suba tua makéré panusan banjar. Mati gén pikiran tong pecak péngal, lemes nak banjar orisinil maklepik. Telapakan batis ya sing masai jak muan kaé. Duh, cekak kal menék anak lu, menék nunag, kak nu gerayang-gerayang, né jit yang ajak ngomong, kak, né jit ajak ngomong, kak, né jit ajak ngomong, kak. Ratu, teka belaé ngopi malu, kak, Ratu, jelék nasib tiang, Ratu. Kadiang apa dolén? Napi kadiang apa? Tiang kal malu mulih. Kadung sing maan ongkos bin tiang. Dadi mangkana? Napi mangkana to? Ratu pepitu ngambil rabi. Cantik-cantik Indraloka borong to. Men tiang iseng lemesen panyeroan dedari. Sang apa aran ira? Ayu Nikita Willy napi adané to. Iseng lemesen titiang. Arep? Napi arep kayang ulun matan diakati ubat abit. Tua congkot peceh ledek, kuping duang sing tengah, béngol bongol, gigi keliling kota pawahé, makéré panusan banjar kejadian. Lek jengah tiang, tombén mangkin tiang kejang nak lu. Tuh. Olasin ja tiang tuh. Nak uli alit ben tiang ngemban Ratu, uli ajin tu tiang ngempu, ulian baktin tiang tan gigisan kéntu. Di benengan tiang kéweh tulung tiang tu. Tu nak tos Sang Hyang Semara kocap. Yén tu ledang, yén tu olas kén déwék tiangé. Kayang apa tu, Alén? Tunas kidik lengis colék itu. Wong édan kamu kadung tiang butuh, raosang tu lelaki cinta itulah dukun bergerak. Kidik itu. Udah jengah tiang. Kidik itu. Yén tunggu mangkana sida tu, Alén. Oh, ngidang asané sida. Kidik itu. Ya, tu, Alén, ini tu. Ampun tu. Sampun. Jena mantra dék tu. Pang Yahud dék. Ngadeg rika pang tiang sing bin lemasan beli Wayan juang tiang, oh, pang langsung kéto. Pang do tiang bin ubat abit rika. Jén dék gerenggang-gerenggangan dék tu. Pang Yahud dék tu. Yang tu, Alén. Inggih tu, inggih. Yang mantap tu. Om Aditya Sia Param Jyotirraktateja Namostute Sweta Pangkaja Madhyaste Bhaskara Namaste Om Rang Ring Sah Pramo Siwa Aditya Namo Nama Swaha. Adi mantrang ke Surya, adi. Cerik-cerik TK sami apal kén mantran mangku tu jeg Aditya Sia. Tiang betua bin guyun tu. Kidik kan tu. Ané super Yahud tu. Pang betul-betul mantep tu. Kidik kan tu. Ya kan, Alén? Nggih. Om Semar Mesem. Nah, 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 nah. Niki wau, niki wau. Lanjut. Om Semar Mesem mijil saking awak siran. Manjingané awak siran tu, Alén, wong wadon butuh paling ngulit kasemaran. Klepak-klepak lawan tu, Alén. Jeng, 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 pongo, pongo, pongo. Mantap. Sepasang rusa di mabuk asmara. Wong édan kalangan deh. Ya, itu Ratu Beli Putu, Beli Putu. Mulai 7 bulan ben tiang nyamangan Beli Putu, Beli Putu nak luas kija. Adi mara Beli Putu ngenah tolih tiang, Beli Putu tolih tiang, Beli Putu tolih. Lep, lep, melet. Amun tu tiang nak pengenan wani sama Beli Putu boleh doang putih gading kuning langsat. Lep, lep, melet. Tong nak kéngkén kena Beli Putu né uli 7 bulan ben tiang ngantiang Beli Putu. SMS sing taén balas, miss call sing taén angkat. Nak kéngkén, tolih tiang Beli Putu, tolih, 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 tolih. Melet, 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 melet. Yén Beli Putu sing nyak nyuang tiang, apa gunan tiang idup? Adan seperti akal mati ngantung awak Beli Putu. Jangan, Man. Jangan kau siksa dirimu, Man. Hak-hak betul-betul cinta sama kamu, Man. Kéwala kangguang hak-hak tua kéné. Nggih, orang di tua, yén kéné ganteng, dia putih gading, kuning langsat, awet muda. Melet. Apakah betul begitu, Man? Dong di semenang saya beli, cara batur buluané tresnan tiang kén beli. Tiang misalnya pengayahan beli. Duh, Nyoman. Tiang. Nyoman. Tiang. Ngalih penginapan, ya wéh, aduh, larang, aduh, wéh. Tanpa warnané lampah sira Dananjaya. Wus angamit gunang sabda dari pinaka padaksinan sira Batara Indra. Kéwala nangakennya. Rumukun punang tatua carita. Kawinur situ mangkit tansah aning karang siluman. Antian mijil detya kala nila ludraka. Uri sadakala mantan kanang wadwa-wadwa raksasa prasama. Jaya tansah mulat kara sapertingkah sira Arjuna. Amejah niwata pacemuni. Sebakadya. Nila ludraka injing. Dulu. Muang pulu dawa, muang dawa, carakaning makarwa pakalagan tum. Marangkiu, antan ikanang wadwa, wadwa raksasa pada sami. Lampak sira tuan tuna makana orang madianing wana cala. Ya tumangadang lampak sira antuna. Mapan ngawi kasmala. Mamejah sira kali ulun pusira diwasa kuaca. Makiut. Wah. Hei, hei, hei. Lang, lang, long, long, lomang, lang. Dabdabang sangut, dabdabang sangut. Aja déwék cang mélam. Sri Bajranyana. Suryatmaka Batara Cewot. Pewok banget nih. Nini ring rat we ai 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 sesep. Lila suda prasisting redaya. Jayungkan maha swarga loka. Swarga kala iloka. Slow ngene kala. Eko cakring sarira anguri pisananing purbuah suah. Tak sawitur ware niyam. Pisan iya trekotok. Sangut. Meneh ija melam. Betaran kaka betaran cai. Yongyongan melam, yongyongan ijang. Idungut. Beliau lam. Sengkala. Tomplok motor. Oh. Ketomplok motor. Ke sengkala. Sangkala nila ludraka. Sangkala nila ludraka. Ratu dini. Rajanya di sini. Di Karang Siluman. Betul, kikisan. Leketik di luben cio. Nyén idongot nyén. Siapa dia ulang? Siapa? Bener nyén ido. Benar siapa dia? Nyén. Siapa? Nyén, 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 nyén. Nyén. Siapa? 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 Bener nyén ido. Siapa dia? Nyén. Siapa? Nyén. Nyén kadén. Sudah ngomong telat pangkung aja. Betaran Sida Sakti. Pradnyan. Wikan. Widakta. Duang. Pandai. Kebal. Teguh. Siteng. Menguang-nguang. Lihai. Mahir. Sidi. Tepung. Ah. Adi sidi tepung, adi. Sidi apa to? Sidi mandi. Oh, sidi mandi. Gumi dini, Ngut. Negaranya di sini, Lan. Gemah limpah. Loh jinawi. Asing tinandur. Sarwa mupu. Asing tinuku. Sarwa murah. Murah sandang. Murah pangan. Murah papan. Murah. Betul. Ah. Jeg betul. Apa ja celakang jeg idup? Hah? Kéngkén? Apa ja celakang jeg idup? Hah? Mabading. Jeg mabading. Apa ja idup celakang? Lan dabdabang, lan dabdabang, lan dabdabang, lan dabdabang. Maca déwék, maca déwék, maca déwék. Pirang dina lawas kunang ikang latihan sesamat luwih cetakin tawang. Mider-mider panglayang ikang nyukung apa layar tanpa tuk tipan ngene dabdabang. Lari gerak. Yuk, jogging yuk. Mai. Cepet, Ngut, kepung apa, Ngut? Wéh, mai. Éh, lari, Ngut. Éh, lari. Kakin, kakin kuluk jantuk né. Duh. Kaka suba pang telu man maringet lapang rena né. Ci nu kan sengal-sengal, ubuh ci gelem ci. Nyén kadén ngorin ci manyama ngajak kaka. Ci ngemper-ngemper kan bagus kaka. Yén semula Widi bebiki. Kemudian nyama kaka partner ngajak tai. Jelema ciné. Lasan boya emplégan tidong, lipi boya. Dangap-dangap masih tidong. Orang cecek boya tokih tidong. Nyaget matuduk jemelan, sejemelan berat kadén si alu. Yan kaka, saéhan kaka ngajak tai, joh, saéh, joh, saéh, joh, joh, joh. Bapak dini ujang joh. Perbandingan hidup joh, saéh, joh, saéh, joh, joh, joh. Cara hitam lawan putih, kanggo putih ci hitam. Cara langit lawan tanah, kanggo langit ci tanah. Cara bunga lawan tai, kanggo bunga ci tai. Lek, lek, nang, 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 nang. Da ja ci kaka, Ngut. Panak tainé saéh kan ajak panak kaka, joh saéh. Joh, joh, joh. Joh! Oh, oh, caket nganti bas kejohan. Adi joh. Panak ci ja masuk, Ngut. Dija panak ja masuk. Dija ja ada sekolah, ada sekolahné marang asbes. Tembokné batako sing maplester, lantainé sing makeramik, buat kulit-kulit panak ci ngajah. Guruné makejang guru honor. Sekolahné tidak terakreditasi. Panak ci masuk. Yén panak méloman, lén. Yén panak kakané sekolahné gedongné matingkat lima. Sekolah negeri. Guruné makejang negeri. Terakreditasi A. Kelas sekolah favorit, sekolah unggulan, kelas internasional, kurikulum berbasis global. Ngajahin lima bahasa. Bahasa apa peraian itu? Bahasa Indonesia, Inggris, Jerman, Jepang, Spanyol. Bahasa Bali. Ah, bahasa Bali. Bahasa kadrok tuh, Mut. Bahasa sing nekang pipis tuh. Di mana ada lowongan kerja, dicari tenaga kerja yang fasih berbahasa Bali, ada nak gitu. Bahasa Bali. Lek ati. Kako jumah ngajak kurenan sehari-hari bahasa Spanyol kereng. Sombong. Nénén malu lem. Dadi panak cang sing nyak tampi di sekolah ka Purit. Ka Purit. Ci mau betul kan ci bisa mau ka Purit. Itu apa tuh? Favorit. Apa? Favorit. Pangeweran bocil orang tua benar tuh. Coba dadi panak cang sing nyak tampi ditu. Wireh panak ciné. Saya kerja panak kako kalah saya. Panak ciné kalah lahir batin. Di bidang prestasi, panak ci belog magandong, léklék sotong madambus, otak jir batu mlablab. Éngkén batu mlablab ya? Batu lablab itu sing lebeng-lebeng ya. Itu bulan lablab sing lebeng nak batu. Panak ci batu. Ya nak masuk di sekolah favorit, sekolah unggul itu, prestasinya bersaing ketat. Ada ngelamar sekolah tu ngaba piagam penghargaan akarung liuné, uli juara satu renang di Tukadé, sampai juara satu fashion show aboy. Jelas langsung diterima. Ada masih otak nggak kadron itu ndik, tapi sugih. Dia ngelamar bapaknya ngaba mobil Alphard, langsung tampil dulu. Bang ada membantu membangun itu tidak di mobil. Pemadam subsidi silang. Budi cing ada jalur belakang, jelas sing idang. Sing idang, sing idang, sing idang, sing idang, sing idang. Tapi sing idang. Jiwa, jiwa snack deh. Doja cikal ngidang nyumbang AC jang di kantor kepala sekolah. Maya urun di banjar cinungka. Mut. Panak kakoné pangkinawang asal tamat di sekolah unggulan sekolah favorit itu langsung mangkat dadi pejabat tinggi. Yén panak cang langsung dadi pemulung. Panak kako pangkinawang arah. Bahasa sehari-hari, bahasa keren kan, keren kan. Generasi platinum pangkinawang tuh. Wih. Bahasa keren kan, omongan sehari-hari, bahasa keren, download, delete, browsing, Instagram, wifi, internet, YouTube. Udah gitu-gitu omongannya soal itu. Bong, bong saya nggak mau protop itu. Apa protop itu? Yang nulis-nulis cerita ini nomor 4 tuh. Laptop ada, ada tuh. Aduh, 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 aduh. Panak cilik ngomong sehari-hari serampang, arit, diuk, tengalo, uga, sampi, kambing. Aduh, jak dusun kelah panak cilik. Panak kako pangkinawang anak band. Oh, band celeng. Band celeng. Apa tuh? Ada ngapa gitar tuh? Jreng, jreng, jreng. Oh, anak band. Anak band. Yén anak band semengan bangun jam kuda? Jam 12. Hah? Sing semengan pada bangun jam 12 itu nangis ada anak band lo gitu, anak band lo gitu. Gendingnya lembut, gendingnya lembut, gendingnya keren, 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 keren. They can I may tell you, but they can do black you. 'Cause you got something special, makes me want notice you. I want a little, a dikit, dikit, no. I want a little, a dikit, dikit, no. Tak, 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 tak. Apa artinya? Tawang. Kok ada bahasa kewah, tuh bahasa kewah, pada kewah. Panak cilik tinggal gending, lén, lén. Miang, miang, artinya ikele, ikele. Aduh, kasihan, Ciges. Ngut, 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 ngut. Panak kako suba maselfie, panak ci nu mapotrek. Yé, nengil ci, yé, nengil ci, yé, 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 nak atin ci, yé, nengil ci, nengil ci, yé, bengong ci, bengong ci, yé, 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 ngetek pas ci, yé, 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 nak atin, yé, yé, yé. Aduh, sakit punggung dia nih. Jual ya. Yé, nu bengong. Aduh. Cara kebo bali lapangan golep, Ci. Apa kebo bengong? Sing kebo bali bengong. Ah, bakatrek semua. Ané modern apa? Kebo mabalih lapangan golep. Kéngkén, bengong ja masih. Engkang bengong lapangan golep betul lingah. Padangné meg gadang, kalau sing di amah. Kipak-kipak kebo ini, oh, ya. Oh, bengong ya, bengong. Ci, betul. Nénén malu lem. Nak saja cara satuan mélam panak cang nak belog magandong, belogan kén alu panak cang. Kéwala ada masih demen cang kén panak cang kadén mélem sing. Apa demen cai? Panak cang to nyak seleg ngalih gaé, ya kalem, ya polos, matilasan awak. Wih. Yan nak masuk di sekolah unggulan, sekolah favorit to ngalih sing seleg-seleg ngalih gaé. Ngalih sing kalem-kalem né polos-polos. Nengké-nengké ngalih ané otakné cespleng, jitu, jago, encer, dueg. Oh, kita pada alih ya. Oh, yang sekolah unggul to ngalihné dueg-dueg dén. Oh. Né dueg-duegnya lah rakyat deh. Pemerintah aja sih. Né belog-belog. Pemerintah aja masih. Dia nyong pemerintah lah, dia dueg-dueg kan tapi itu. Né belog-belog aja apa? Ada pihak rakyat kan dueg, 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 dueg. Sing jago kan ya. Koné ada program wajib belajar 9 tahun. Ah, ci salah ningeh, Dengon. Cang salah ningeh. Sing program wajib belajar 9 tahun, betul. Apa program wajib bayar 9 tahun? Nyén ngidang mayah ya masuk, betul, Ci. To program akhirnya pemilihan umum dan antum akhirnya pilkada, pilgub, baru itu programnya. Soto bilang. Yé, apa yé, yé, Ci? Koné sekolah to madan lembaga pengajar, tempat lembaga pengajaran dan pendidikan, apa ajar, apa didika. Cang matakon ke Mélem. Apa takon, Ci? Ngujang sekolah to madan sekolah SLB? Benang ngujang sekolah to madan sekolah assembly? Wah, assembly. Orang letong protop. Orang SLB assembly, dia kan MIT dia. SLB. Oh, to apa madan itu? Ngujang sekolah to madan itu? Wiréh sekolah to mampu mengajar dan mendidik anak-anak yang kecacatan mental, kecacatan fisik, nak kolok, nak bongol, nak buta, ngidang sekolah to ngajin. Di suba tamat pang dadi nak dueg mampu bersaing dengan orang-orang yang fisiknya sempurna. Di samping dueg, pang di suba tamat pang dadi orang berbudi, beretika, bersopan santun yang bagus. Oh, kéto dueg sekolah to. Makanya sekolah to madan sekolah SLB. Apa to? Sekolah luar biasa. Yén sekolah hanya mampu ngajin nak dueg-dueg, kan? Sing sekolah unggulan pada ada to. Sekolah apa? Sekolah biasa-biasa aja, eh. Yén sekolah unggulan, kan? Bin pidannya sekolah to ngidang ngajin nak belog magandong. Léklek sotong matamus. Otakné jero batu melablab. Masuk ditu di suba tamat dadi nak dueg. Bin pidannya sekolah to mampu ngajin, mendidik murid-murid né ugal-ugalan, nglalem bangkau, bletak, léklek arak, terung jerigen, ngebut-ngebut ngéné jalané. Tamat ditu, masuk ditu di suba tamat dadi orang berbudi, beretika, bersopan santun yang bagus, bandingkan sekolah to. Pada saat itulah sekolah to madan sekolah unggulan, sekolah yang mampu mencetak-cetak bibit unggul. Sebab yang namanya manusia bukan polo kan, bukan otak dén, tapi ada hati. Otak, otak diasah pang nyak ia cerdas, pang nyak dueg. Hati diasah pang nyak ia berbudi, bernurani, pang punya etika, sopan santun yang bagus. Panak makané cang masuk panak cang, cang awak sing lem. Belog mencang. Dija panak ci masuk? Ya suruh kuliah yang di ini di Warmadewa. Ngujang di Warmadewa, buat kampus lénan. Loh. Cang, cang panak, cang, cang lihat baru visi dan misi, ya, yang sing misi, apa visi? Sebab Warmadewa itu pusat pendidikan dan pengembangan ilmu pengetahuan dan teknologi yang bermutu, berintegritas, berwawasan lingkungan, kepariwisataan dalam bidang keteknikan yang mampu bersaing secara global. Wih. Serem. Di samping itu, pang melem nawang, Universitas Warmadewa itu, pang melem nawang, dia punya misi yang jelas. Engkén? Melaksanakan pendidikan keteknikan secara profesional yang mampu menghasilkan lulusan secara, apa, lulusan dengan sistem penjaminan mutu yang baik, ini penting, dan relevan dengan kebutuhan masyarakat, serta berorientasi pada peningkatan atmosfer akademik yang berkelanjutan. Tepuk tangan. Wih, nyerem-nyerem nah. Di samping itu mampu melaksanakan penelitian di bidang keteknikan berbasis lingkungan kepariwisataan yang dapat memberi kontribusi terhadap pengembangan ilmu dan kebutuhan masyarakat. Tepuk tangan lagi. Di samping itu melaksanakan pengabdian di bidang keteknikan kepada masyarakat berbasis hasil penelitian dan sesuai dengan kebutuhan masyarakat. Di samping itu, mengembangkan kerjasama dan tata kelola modern berbasis teknologi informasi dan komunikasi. Makan cang sing canggung-canggung untuk menyekolahkan anak cang dini, pang melem nawang, menitipkan di Universitas Warmadewa. Oh, gitu. Anu, SPP-né kéngkén, Mut? Pokoknya SPP-né bisa terjangkau oleh seluruh lapisan masyarakat, pang melem nawang. Oh, gitu? Heeh, dan tempatnya strategis di jantung kota. Panak itu masuk? Itu panak cang masuk. Makanya cang selalu mengarahkan untuk ke sana, untuk ke sana. Makanya kampus ini sudah banyak menghasilkan, waduh, lulusan-lulusan teknisi yang luar biasa, yang mampu bersaing di masyarakat, pang melem nawang. Tidak saja pencari kerja, tapi dia mampu membuka lapangan kerja bagi teman-temannya yang lain. Ini penting, pang melem nawang. Oh, gitu. Pelih ban ngajak panak apa dia? Sing pelih, po. Jangan pang melem informasi, pang melem ngerti, pang melem lagu, po, berbasis anu, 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 kumpul masih pang lut. Itu melem terkatak dalam burung. Kalau jangan ini, kalian melem sing nepuk nunuk. Oh, gitu. Dulu abdi tiang. Kan orang mau sombong itu kan. Ada mau senang apa kalau nemu. Nang orang papat ya buat kudos gitu bayang. Nang nawang dasa ya sebut orang dasa, mana mau tembus kayak kija. Wih, di Amerika kéné jani nepuk di TV ya. Ya kok bisa nepuk di TV kemudian sing kija. Tuh, itu ada mau senang apa lu begeduk. Rokok Ahmad Yani sing ada apa? Itu jadi pada kok keluar semua saya mau mak-makan. Ragat rokok cap kawan kan, sensei gitu ya. Terus rokok cap sensei kan, sensei di mana nasi bagus bu. Aduh. Belakdah, belakdah. Titiang minakadi parek Ida Ratu di dalam napi kadi raris paujane. Titiang. Iya, nggih. Titiang, ya, nggih. Wantah ikanang wadwa, wadwa raksasa peret samleng kaliwunang madyaning wanacala. Yaya tansah mangadang lampah sira Arjuna. Mapan was malung amejah sira Dewata Pajawa. Inggih, sampun ngratus manang saya. Titiang nabdabang para raksasa ratu sami. Mangda sida ngalasi. Kal ngamatiang Arjuna, jang matiang, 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 matiang. Ampun, mangda saya, ampun, sunan saya, sampun.